Hoi kaham rok jotono kha khaio norok joto kaham kwrwngno tongna hinwi, ang kaham kwrwngno tongo. Hinkhe ang tei yang tabuk mai mwswng tongo, phulkopi kwran khe baja khai tongkha. Oro hinkhe muitul bai akrang khe mui borok sok tongo. Gudok moto twi wng tongkha. Kaisa belai gudok tikhlai twtwi roi tikhlai rw moto. Chwng khe haka gudok bo bangtha thaya ba. Swi rok kisa kisa wng lai langkha ta bolongo mwkhra phai tong langkha. Le gudok mui tongkha. Belai roi sa sini. Ai omo ba mojak. Paroi si rw manhaka. Ani yak kormo mang pai. Sotwi gandrwi khe gudok khlaimani sotwi helep rok. Yago sotwi kap nang hako chap rok nang phio di. Le tang khe mui gudok bai pai. Taklaini ani khokleng naibagra de hai si. Soito gudok sasa masa ya kho. Hai pailho hai rok se hinkhe. Kwrwngma rok khe. Se buphang kaham kaham wng tongphuru se musuk chai pai bai le hinkhe ba je satung nang kwchak rok ta. Himba satung nang kwchak ni wngya. O rang swlaima bosorogo le agini borok rok hwntwi November mas ordek mordek o hwnkhe se bosta bai se phalma tongkha. Bagwi bo chalaha, mui kwtal bo pho phalaha. Tabuk le hai sing sio. Mami bai khokleng khakna phaidi hwnjak hwnkhe ba tabuk khak naigrana. Hapingo khokleng khakni thang phoro ma tongo. Swbano nukthok nukthok hai khokleng khak naigrana do. Le noksi nokhani cheng tongbai ho, kaham kaham khe. Tini le daiti sal pal ha, satung kaham wng tong. Sal kaham rok jotono ang hinkhe tini mami bai khokleng khakna phaidi hwnsa hwnkhe ba khokleng khagani hinwi boni khokleng buphang ganda o sok phaijak hwnta. Hinkhe tini video ni rok yaphang simi paithak jora kwrwngwi ano logi rw ang bai baksa khe nai tongbai de. Hinkhe tabuk khokleng khagrana. Omo khe ang sema kaimani hai khokleng kepher kepher kotor kotor jat. Omo khe tei kaisa jat. Kwrang re kwrang re ni kolok kolok. Thai tongmani. Yang rogo, oro bwthai kwbangma se. Omorok khe bwswlwi phung tongbai. Le, tosti bai kaisa rwchap. Yaksa yaksa khe khak thokya. Thangprai khak bai paiwi sinirokno phunuk bai phi sinai do. Khak bai le, le aswk kwbangma. Mami ni bo mwkhwi kwchak bwthai kwbangma chajak liya wng tongkha. Je kwtal kwtal bwthai thai phuru hwnkhe se chani swrangwi chajago, ani oroni bo haino chajak ya wng tongkha. Bwthai rai tongbai le khe. O jaga no ang hama sa bwswlwi twlangwi sa rw khe. Khokleng bo khak bai tabuk. Sasa achaui nogo se ma thang phisinai. Khongsak tei bubar bura ra lang. Bwswlwi rai tongbai le. Khokleng khakmani yak ei. Tei tong kasla nugwi. Kwmwi tongma o. Chwrai borok khajur twi ma nungma rokno. Kwchangma rok sa kwlwi braui. Tabuk le khajur twi rok sa ma nungliyo. Hai siring siring khe lai ya jo obtani picnic thangnai rok ta. Hai ke ke khe ogwi mang se lai lai teka. Maestro songsa ang hai ma thani jolai tong phuru. Khokleng rok bo khak bai pai hamba ta hwnkhe nogo swlang rok phisinai. Aiya, ba kwlai kha mung bile. Tini daiti satung pa humla hai nokbar si pas kwchang rok phima ba. Gorosa, gorosa khe. Hago se hai nokbar si tong khe ba kwchang buku.